Sizobonga ubaba uNkulunkulu. Uzoletha lokhu esikudingayo phambi kokusobala. Sithi baba siyabonga. You've been with us from the beginning of the year 2024 up until now. You are still the Lord. I'm not here to preach. I'm just here to introduce myself. Women's Fellowship. Women's Guild and Girl Guild. Sunday school. Amen. Trust in the Lord because you are don't share your problem with other people. But share your problem with God. Justice, truth, and unity. Justice, reconciliation, and truth. Have
re tsena ka molaetsa mo bukeng ya dipesale singena ngomlayeza encwadini yamahubo buka ya ga Davida incwadi kaDavide buka ya pesalema incwadi yamahubo ha o e bala from chapter 1 ufunda go go fela go the last chapter uyofika egcineni 1 e kwadilwe ke Davida ibhalwa nguDavida e kwadilwe ke bakgoni ba bangwe ibhalwa futhi nabanye babhali e kwadilwe ke Solomoni ibhalwa futhi naboSolomoni e kwadilwe ke bana ba Hakora ibhalwa nabantwana go na babakhona le nngwe chapter 73 e kwadilwe ke Mose ibhalwa nguMose ke mo songwa le tati la bofoni ayisebelanga e re tlo go buisang ke mmatsweng ke Davida motlhanka wa Modimo ha o bala buka ya dipesalema buka ya dipesalema ke buka e tsosolosang ke buka e tlotloetsang ke buka e Davida a e bala a e ngwalela dikgosi ebhala makhosi ha o bala buka ya dipesalema incwadi yamahubo ke buka e ntla incwadi efundisayo ha o tsaya bophelo ba ga Davida impilo kaDavida e ne le ngwana yone a dula ka nako tse ngata a le ko nageng bekungumntwana ohleka ngaso sonke isikhathi a tlisitse letsomane la tata alusa inhlavu kababa wakhe baebele e re ka nako e nngwe ayiphelile yini usuku Davida ga ntse a le ko nageng uDavida makasenzele ensimini a tlisitse letsomane la gararo aluse njalo izimvu o kopana uyadibana le digagomo udibana nezinto fela Davida yabona uDavida ka tshabo nethemba a itse gore wazi ukuthi o tshwanetse a lwanelweng ke Davida amelongo bobunkulunkulu baebele e re Davida ka nako tse tsotlhe yabona iBhayibheli ithi uDavida sonke isikhathi his life nako tse tsotlhe ebekade ayiphila a tsomana a tlisitse letsomana la eluse njalo umhlaba ke a tshepa ebile ke a dumela le ka nako ga kopana le Goliati Goliati stori sa gagwe ke se rata ka gore Goliati e ne le monna yone a le a giant but the Bible says Davida he was a young boy masona Israel amasoja ase-Israyeli ba ne ba mo tshaba Goliati banomsaba uGoliathi Goliati a empa mo pele ga bona ubona uGoliathi bakame phambi kwabo fela Davida ena ke uDavida yena o ne segakolo di sa gago se bua le uyabona sekabe sikhuluma o naye ne a bua le ntate Modimo yabona bakakhuluma nobabonkulunkulu he attacked Goliath uye walwa noGoliathi with 5 stones ngamatshe amahlanu but only one stone kepha by the power ngamandla of the Holy Ghost wabongwe mosoma letsatsi la bofelo a re tshimolola masikhala ngwaga o lona nyaka a re tshwane le motlhanka Davida uDavide o le file tse tlhano usiphe izinhlanu but we must keep on using one. njalo sisebenze kodwa Let us get this form bese siyakwazi lokho and focus kuloku okukodwa ga o tsamaya ka o one yabona bahamba ngokodwa wa go lwanela lokulwela o monosi o ke ntate Modimo wabonkulunkulu ke rata Baebele e rata go bua dilo yabona iBhayibheli in a parable ways sikhuluma izinto ezahlukene but ga o tla go bala this 5 stone yabona bazofuna namatshe amahlanu amafo ga a bereka letho lawa mane but go sebedise bolele lengwe fela usebenzele lodwa kuphela meaning kusho ukuthi God was with David uJehova lekanayo ha uDavide David a re ratela Goliath yabona uDavide bekaphatha isilemele e ne le ntate Modimo a mo eteletseng yabona uNkulunkulu nakamholela e ne se Davida lemlasuyela uDavide his image was there ya ga Davida but God himself was fighting for the Israelites wabalwela ama-Israyeli ha re tshimolola
selemo se yabona masiqalunyaka sa 2025. 25 Let us forget about the past. asikhohle ukudlulile Ke rata ha bona le bona comrades ba ba rata go bua ba le. yabona amakhombisa sanda ukuthi This is a new era. yabona ke my god This 25 yabona 25 is a new era. khathi olusha For us, my God, St. Stephen's. ukuthi nasonke ngase-Stevens This year of 2025, yabona lo I repeat again, ngiyaphinda it's a new era. ngithi ukhatho olusha Let us focus. bese siyabhekisisa Re tlogele tse di fetileng. bese siyakungqina Mosebetsi wa Ntate Modimo yabona umsebenzi ngoMunkulunkulu o tswelle kwa pele. bese uyaqhubeka uya phambili Bana ba Modimo ba tlhoka thabelo. abantwana benkosi bathini imithandazo O teng mme wa thabelo. ukhona mama omkhuleko Meskin, Same Street. mhlawumbe emgwaqweni wakho la uhlala Go khona na le mokatolika yo kgalinga unomkatolika kadala khulunga enkonzweni It's your duty manje kadina umsebenzi wakho to go. ukuthi uye To go to that particular person. uye kulowo muntu Where we must solo. bese uyovuselela Momoyeni. emoyeni Yes! yebo It's a duty ya moruti. umsebenzi kamfundisi But ke lona Kepha le tshwanetseng le le fanele. bontshe moruti Le bontshe gore moruti go na le moruti. ntate Radinde. Let's go with one stone. asambeni lelitshe elilodwa Lije le le nosi. yabona litshe elilodwa leli Ke lona fela le le tla re lwanelang. futhi yilona futhi elosilwele Lije le wa ke ntate Modimo. yabona lelitshe leyo ubaba The unkulunkulu rock of ages. yabona litshe lilehlulele Ke lije le le sa tselegeng. futhi ngeke ulimoshe Ha o dirile ba geography ko sekolong. yabona mangabe wathi geography Go esikoleni na le manje a na bidiwa ka maina a ona. unamanje abizwe ngamagama wabo But this rock ke buang ka kodwa leli esikhuluma ngalo litshe and forever rock. Ke ke le sa khaoge. Ke ke le sa thulego. Le ka o tla diphefo. Le ka o tla dipula. Le ka o tla dilo. Sa batho. Di dula le ntse le dula. leli twana lihleli You see lihleli that fountain there. yabona lesasifaniso lesiyana That fountain there. lesasifaniso lesi Letlapa le ke buang ka lona. yabona letshe esikhuluma ngalo Le mo motheong yo sa tsikinyegeng. yabona linyakazisa Letlapa le ke buang ka yabona lona. ledwana esikhuluma Ke ngalo letlapa le le retsang. idwana elilalelayo Ha o tla ka mathata. O ya mo letlapeng leo. Letlapa le o la retsa. Ha o ya mo letlapeng leo. O kula. O bona pholo. Ha o ya mo letlapeng leo. uyabona umsebenzi namuhla Letlapa le wa ke ntate Modimo. yabona lidwana libaba unkulunkulu Ha le tshimolla selemo sena. Maqalo inaka lo A le tlhotlholeng. asiyithithithe asiyasiyithithithe A le tlhotlhong. yabona masithithithe Re batle Modimo. sifuna unkulunkulu Se re sepela ke batla Jesu. Thapelong. Ke mmatla mo puong le mo tirong. Mo sephiring. Ke ena fela yo ke batlang. yena kuphela Re batle Jesu. sifuna ujesu Tlhotlhong. Ha re funa go a sena go fumana Jesu. basinokumthola Ke re Bible mo bukeng ya Revelation chapter 3. Re bona ke mo monyako. Ke a mokotha. Wena mo bosong wa letsatsi la fone. Ha wa ga itshimolola. Wa kokotha. uyakokota O batla o mmolele. ufuna umvulele Lentswe la Modimo izwi lenkosi la fitlha mo bona motsong wa letsatsi la lafika fone. namhlanje kuseni Le batla mo bulele. bese uyavula A ke le lwela bese Modimo. ungena nawe phileni A tla phele mo wena. aphile nawe Ha re bua mojaleng. masikhuluma kulo nyaka lo Re bue Jesu. sikhuluma ujesu Ha re bua mojaleng. masikhuluma kulo Re nyaka bue moya wa boitshepo. oyindwele O le mogomotsi. Gopola ka nako ya Pentecost. Ke re Bible ha re bapisa le dintho. ibhayibheli babahlangene Ba tshologa. wayehla Lephoina wa tshologa jaaka lephodi. wahlika Ya letsoba. Moya wa boitshepo wa tshologa. yabona moyindwele wehla Ha o tshologa. mawehla Mo go bona. kubo They were speaking different language. nebakhuluma amalimi ehlukene They were speaking in tongues. yabona bakhuluma amalimi ahlukene But
bakhuluma ngamalimi through by the Holy Spirit. kaba ngomoya Bane ba utlwana gore ba mebezwana bane ba le mo thapelong ba bua le Modimo. basentle mkhulu kwena bakhuluma nonkulunkulu Le rona, nathi le rona, nathi St. Stephen's, they say, kulo nyaka a re bue ka letse, asikhulume ngedwana a re bueng ka letse. asikhulume ngedwana Ha re bua masikhulume mo magemong kulo nyaka a ene our theme of the year, kube umleza wethonyana letse la motheo. idwana lokuphephela Ha re tsena mo tseleng yabona masingena kulo nyaka wa ye ngwana o mo motsatsing la gompieno yabona ula namhla o tlhoka mosebetsi, udinga umsebenzi o tlhoka mosebetsi. udinga umsebenzi Mare ha o thubang kaba baguga njani o tla le mo kerekeng ya motenda le Modimo, uzela ate nkozini o lonkulunkulu kopa go tla go lapedisiwa. wenza ukala ukhuleliswa Modimo o tla go bulela lesela. Ntate o teng mo, ukhona ubaba na mme o teng mo, ukhona umama na le wena you are unemployed. nawe awusebenzi Ha ngwaga o tshimolola lo nyaka mawuqala lo a re kope Modimo gore a pave the road. leli wobunkulunkulu ayovula indlela A re kope ntate Modimo uzoqela wobunkulunkulu gore a tlose matlapa mo pele ga tsela tsa rona. asisamatsha endleleni zethu A re kope ntate Modimo uzoqela wobunkulunkulu gore a tlose ditlhaga mo pele ga tsela. asisabone ngamepe endleleni zethu Our life this year yabona impilo zethu kulo nyaka in a miracle life. kube impilo zeguquko zezimangaliso Tsholetsa letsogo mo mosong wa letsatsi la gompieno. abamisisane kulo suku namuhla I blessed you. ngiyakubusisa I blessed you. I blessed you. Madi a kwana mo mosong wa letsatsi a tshologele mo go lona. Prosperity mosong wa letsatsi la gompieno o wale mo maphelong a lona. Mo mosong wa letsatsi la gompieno joy, peace, and happiness upon your life. Amen. Amen. I'm challenging each and every one of us here. Ga no le kgakala le letlapa. O shebe ko dikapeng. E re buka ya Bahebero a re teng matlho a rona re a lebiseng ko sefapanong ko motshimoloding le motsweletsi wa maphelo a rona. Re tsena mo selalong sa tsatsi la gompieno mo ngwageng o. Kope madi a bona sicele igazi lemvana a di tlhatswe. bese lasihlamba A di tlhatswe mo puong tse di buang. ayosihlamba kule nkulumo esisikhulumayo O e re tlileng go e buang ya ngwaga yabona le nkulumo rani nesoyikhuluma kulo o nyaka St. Stephen's. Master Stevens A nne makube kgolo. Khula. Re gole mo moyeng. bese siyakhula emoyeni Puo tse re tlileng go di bua. inkulumo esoyikhuluma Ha o fapana le nna mawudibana nami ntate Molefeng o se ka re mo ruting lo. mamtakalo My ungathi brother ithali in Christ. uthi indodana yami Yes, I'm a man of God. yebo ngiyindodana Ke a itse kaNkulunkulu gore ke moruti. ngiyazi ukuthi ngimi But ha o fapana le nna, my brother in Christ. Bawudibana nami ukuthi mfowethu My sister in Christ. dadewethu ekukholweni Kereke ya Modimo e kgone go tswelela ko teng. yabona inkonzo You know what is our problem in our yazi church? inkinga enkonzweni yethu You know what is our... yazi inkinga I think we don't know today. ngikhuluma ngani ngikhuluma ngenkonzo yethu hayi mina Positions. ihlalo Positions. ihlalo Ke tsone tse di re bolang mo kerekeng. yizo ihlalo ezibulalayo la enkonzweni. Because sometimes ke nna secretary. Yabona ukuba unobhala Ona ke nna canon. okanye ngo-canon my god Ke be ke ipolelela gore I'm above you. bese ngitshela ukuthi hayi sengingaphezulu But o kodwa. sa leba o lebala gore
ukuthi sayinana phambi kwaMehlenkosi. Let us try to keep this in house. Asizame ukugcina lokhu engqondweni zethu. Yabona abazalwane ngiyabathanda. Abazalwane. Bathi bana nakathi abazalwane. Yeah, athi abazalwane. Akathi mfundisi wami. Umzalwane wami. Athi Noma lowo mzalwane ngunonjebo ecaweni. Kodwa uthi mzalwane wami. Let us try sizame to educate us. sifundisane. Let us try to educate us. Sizame ukufundisana. Khona ke bona ntate. Ukuthi bangibona ubaba. Isikhathi motsena ku class. Ngibonela phansi. Nna ke motwa gago. Ya, umfundisi wakhe. Ke mo kaule mwa. Umzalwane nami. Lebeleng sipapa. Sobheka emqondweni. Lebeleng le jeneli. Sibheke leli Le pholosa. elisindisayo.